kevang apor akero pi pajir-iklo, kardom. Nanglitum aphan pini pherangke ate media ahoi atum aphan nangkephan nangkok alamthe ke lahenlo. Non malom Facebook malom hori sai alamthe jasemet ilitum Karbi aron barim atum kirim jasemet la Rongker lo. Niphai pho arni lake itum rong kepamesenji aphan, laso aphan isi religious festival lo. Laso along neli ke-wish dunji pu lake hirjume kipidunji pusi areng kelok alam neli tokdunlo. Setame neli tokdet aphi kopuson lo ma pu chechinine. Amatsi nelitum kangni la alangli men lake Sonjoy Killing pulo. Alangli Umen Ingti arong asor ma lo alangli. Lapen nelitum kangni Sersing Bey, lapen alangli Bidya Killing. Lasi alangli si neliphan nang-call lo, amatsi, "Sir, nangli ketokdun mistake detlo," pusi neliphan nangpulo alangli. Amatsi kopisi ka-mistake lo laho pu alam lo he. Amatsi neliphan, anke a-link nang-share det tha pulo alangliphan. Neli pulo WhatsApp along amatsi a-link nang-share lo. Amatsi neta open lo. Amatsi Rongker karkli along le nangli ke lason ke tokte bo pu alangli ta nangpulo. Amatsi neli ta tokte tema lason ke neli ha bihek pen tame school charli rapet, ba non college level an tame, ba rong rup an tame, ilitum aron barim punon, Christian punon, lapen kaprek kaprek adhorom kirim atum jirpi jirpo do-o, lapen dopik hangjang, seta nelitum pini arni an tame, neli jongjong tame lason ingho pen ketok ke aphi lang lo tame ingho pen pebarbi. Lasi alangli si neliphan birta nangpilo, nang-call lo, amatsi a-link nang-share det tha pulo, a-link nang-share lo. Amatsi hadak ke hirjume kipi along abang ke rest in peace pu doro. Alang si nangpulo he neliphan, amatsi labang ke nangli mistake detlo sir. Lasi koson lo ma la chepa-correct detlo pu abang si neliphan nangpulo. Amatsi a-link nang-share detlo, amat neli tame chepa-correct dundetlo hadak abang. Amat anke aphi matha thulo, neli rest in peace pu ke kosonsi Rongker karkli along le neli ketokpo. Lake rest in peace pu alamthe abang ke itum chini, kethek kere media korte atum an ta chini. Lake bang kithi kejang ahutsi laso abang ke ke-wish dundun. De chom rong me dam pame non dei ho pusi ningduk pensi ke-wish dundun lake. Lasi aphi abang neli chemathadunlo, neli toklongle lapuson le ketok ke kali, kosonsi rest in peace pu tokronglo pu alam lo neli methang chemang haklo. Lasi neli aphrangsi kachemathadam abang ke komatne si fake account ingpudetlo la pu ta neli chemathadam lang. Lapen kopine WhatsApp along tame bang nangke-troll pi pini ta neli pidun lang dei. La fake account bon pu alam. Ako aphi arni kangsam thulo, ijirpo bang nangthan thulo. O sir lason pulo tangte, inde fake account pulo tangte kaprek kaprek a-number pensi klemji mati di. Amatsi aphi kalilo ante, la komatne si nangli men pen hack detlo, hackers atum. Lasi hackers atum si ketokdunlo. Apot lake nangli account hack detlo pusi neliphan nangthan thulo. Amatsi neli lahai IT nake lapu-an expert kali, thek-o kali, koson tong ke-hack lo ne setame lason ta dobom pusi bang jirpo nang birta nangpilo. Amatsi ke-hack lo bon pu tame neli ako aphi abang statement tame chipidunlo jahak tomlo. Amatsi neli hala clarification kachipi along abang ke, neli diya ta chohang lo alam abang ke, hala Sonjoy alangli henlo, alangli men si dak screenshot pipin along ta theklongji, Sonjoy Killing alangli henlo. Lasi aphi thu abang ke fake ke kali, neli account lo, lapen ke-hack pu alam ta vangthulo mati di, jirpo atum nangthan amatsi neta kamatha halaso ahut abang ke kopi tong kacheplanglo ma pu neli ta pon chini-o-edetlo, amatsi ke-hack lo bon pu tame neli statement pidunlo. Klardak alam abang ke. Amatsi halaso ahut abang ke neli chepa-correction dunlo, je neliphan nangdiya detnon, lapen neli ketokdunji pu ke hirjume areng along alam pen have peace upon them all pu. Arnam hirjume padunnang, kadokave aphan ta laso arni ongdung. Chorkli si phejo itum ke kurusar atum aphan tame hirjume padunnang, ansose rong chingthurji aphan pusi neli hadak have peace upon them all pu toklo. Amat aphi thu abang ke non jirpo atum lo kadokave nangthan un thulo nelitum aphan lapen kosonsi lason rest in peace pu kedokoklo. Amatsi jirpo atum pen kadokave nangthan thulo expert atum, lake mobile along dodo, lake auto correction a problem. Pini niphai pu tokta nephu pu vang rong ti, ketype ahut ahut pen ke lason cheplang ne ti. Tokver lote. Tokver lote. Program ketoktang dokok. Ketoktang dokok pulo tangte lason dokok titi. Lasi lalo, lasi a problem abang ke, non abang ke, rest in peace pu abang ke lake theklorlo, lake tok longlelo neli abang ke. Hala, have peace upon them all pusi ketok-i pu amatsi rest in peace abang lang long. Pu amatsi pi mati di. Lasi inut banghini akorte ingjir atum Messenger along ta nangpi. Nangli tok long ma sar laso alamthe nelitum chini ateng ke nangli ketok tiji laso alamthe ke pusi nangpu inut banghini atum ta. Amatsi neli Messenger along ta pudun le. Maybe neli ketok longle, ako lake neli ta chini, Karbi mate khei aphan keklempi ke, nelitum ke rat aphansi keklempilo apot, aron ta nelitum plakple, dak kaprek kaprek aron do, awareness keklem an tame nelitum keklem kaprek. Lasi plakple, lasi non a problem abang ke auto correction a problem lo, la mobile along ta. Lasi pini kethe keding atum aphan tame neli kepaklar kangtung ke lahelo, neli bihek pen tame lamthe ketok alam ke kaprek lo, heloving alam lo, ingho pen amatsi neli religion alam ke matter te. Lapen ning klarsap pensi neli klem ponbok party along tame. Lasi alangli le neliphan screenshot nanglo le asonte neli methang ta chechinine lo. Alangli lo Sanjoy Killing. Lasi mo-an alangli tame lamthe isi hini bang ningje tahai. Lasi alangliphan tame lason menmen nangkelo pen neliphan nangpachini thek apot ta alangliphan ta chorolo. Athema neli chechinine pu asonte hedi ho, dam aret pu lake. Kopi ta macheplang ne neli thang chechinilo. Tame alang nangli mistake detlo sar lake tok-i. Amatsi neli pakarek dunlo. Lalo alam abang ke. Lasi todap lahai kadokave itum ingchap-etlo, lapen a problem abang ke auto correction a problem lo mobile along. Amatsi ilitum Karbi mate aron barim kethek kere kurusar atum, rong asar atum along itum Karbi customary law ateng pen, aron ateng pen, patodap nelitum Phumen Ingti arong along, rong asar along. Rong asar along amatsi itum damlo. Kove banta kadokave nelitum le damlo haladak. Emo chepangduk damsi. Lapen alanglitum an tame chinine laso aputhak ke, rong asar atum an tame haladak lason son lo pu, kurusar atum chini athe network ave. Setame alangli haladak a representative lo, alangli si neliphan nangkethan amatsi, ilitum lake tokkai apotsi, ilitum ahok alam lake itum chethan nangdet nai pusi, ilitum todap dam pen, emo ta chepangduk damlo, lapen customary law ateng pen tame itum kove banta tame todap ti damlo. Lasi non neli kachiningri abang ke jirpo jirpi korte ingjir do-an, kaprek kaprek nim kirim atum tame, ilitum chini, India adet ke lake itum secularism, secular penang apotsi kethe ding atum an chini, non kethe ding atum an tame Messenger along, WhatsApp along personal nangkelo tame hedi akeheno nangpupe. Hai abang ke. Lasi penang an kachinine det atum abang ke nangpulo, o laso amonit ketok chenam tahai lo mene pu. Nangkangton nangkangthi dolo neliphan tame, an ke nangton, an ke nangton laplo. Setame neli ta lason ketok intentionally kelangselet pen, komane adhorom aphan kelang un-e pen kahijim pen ketok kalidet apotsi ison pen abang ke rat athengno nelitum lam klar tame nangchipithulo, lapen neli hijim je, lapen kahijim nangji alam masi ave, athe itum constitution along tame itum aphan varsai nangpipo, klardak alam lo labang ke. Lasi non aron barim kekroi arat do-an kurusar atum aphan tame lam klar chipithulo, labang ke nanglitum intentionally ning keter keho pen tok kali, lake tokkai. Nanglitum kebhul ke dokokji, aju tame, lasi latum aphan pachinilo, la mobile a problem abang asapso dokok, la IT pipine abang neli ta pon expert do-e. Laso alamthe abang si nanglitum aphan pachinithulo. Lapen inut banghini, neli non amen pudetpo, lamthe ajat punon, ilitum rat akam si keklemlo tema, ba itum hamphang kaprek kaprek atum, leaders atum an abang ke, komane lapuson tok pu pen amat, ali cho-en un pen, sakdun sisit nangne pu abang si neli chiningri. Athe non juno pikpik neliphan nangketok hedi, Kangjang Terang. For example, inut alangli ke Langpher pen ahut isi MAC kemandun abang lo. Juno pikpik. Karbi angbong ron chethurphun nangji pu an jo. Ketok. Lake kemesen kali. Nelitum komantu neta ining keso pen lason puke. Lapen ron kachingthur kali. Itum keklem nangji abang ke lahenlo. Itum Karbi tribal atum aphan kepangrum nangji akam si itum klem. Non ne Karbi angbong lake aning pachesopo. Lasonsi pachetheng pachechok nangpo. Apon abang daiwai nangpo. Lapen inut abangphu dothulang, akhai Surjo Rongphar. Surjo Rongphar ke neli methang Borjan constituency along a-EM lo non, medical EM arokom. Non dobom junopik alang ketok tame. Ingnar pasak bom nai pusi alang ketok. Lasi alang BJP along le klem tame, athe inut matured leader pulo tangte, hala arlo akarsik alam abang ahok kalima kalang abang chedendun chot si kimi. Lapen chedendun chot nangji alam ketok abang. Quick to listen, slow to speak, areng kelok alam pen ado. Karju abang itum arjudun paprap nangji tema seta kalima kalang abang ingchap dun nangji pulo. Ingnar pasak alam nangpo kejumi sana ahormu kali la. Lasi kevangjilang komane non neli pine tok kai pen lapuson dokok apot. Komane atum mo future kevangjilang apor ason misi ke neli Karbi Anglong arat jirpo jirpi atum aphan an tame, nanglitum athengno tok kai apot diya chohang thulo. Lapen ning oi nangne, ilitum Karbi ke ke-ong doya Karbi ta kali itum chinghon nangji. Lapen chingjinso si klem ponbom nangji. Athe itum ke aphrang kevang si itum keklem nanglang. Lasi komane anim jongsi mo, komane aron ban atum sitame Christian against mane tok kai tu tahai. Halaso ta Christian atum sita itum diya dun nangji. Athe kadiya henlo ke thenai lo pirthe ke. Kadiya lo pulo tangte kanghon kedokok pusi kadiya. Lahenle itum charli dam nangji. Lasi la banghini akorte lapen inut dothulang. Mirjeng Kro tame alangli inut ahut isi student leader lo. Non kalang. Alang non ta kalang bomlang. Alangli neliphan nangketok lapuson, aron barim atum aphan, anim atum aphan kahijim ke akai si me saksi pusi tok hala ta. Lasi alanglitum ason ason ta inut thekser a-leader atum abang ke cheden chot asonte pusi neli pathadam. Hala chinine det atum arat atum le, rong arat atum le kaprek lo hala atum ke. Sitame inut educated amonit atum ke menmen ason comment pine pidun phit. Keda asonte mesenji. Lalo neli ahin pen ke lasi kadokave aphan ta ning oi-ik pin pensi neli lamthe abang paklar ponlo. Tangte. Alangli non nelitum APHLC lo secretary, akhai Samson Teron akehai pen nelitum athengno klardak alam nangchethan-iklo. Tarik 5 si laso alam kineklang, ta pini ke tarik nerkep an nangliroklo dei. Pi apotsi laso apor enchet ma pulo tangte alangli methang ta confusion do. Confusion alam abang ke lalo, alangli methang mata chipulo, je alangli ke aning arlo ke lason rest in peace pu ketok alam ke asap ta aning arlo vangve pusi alangli chethanlo, lapen alam ta ahoklo. Alangli ketokvekpo alamthe abang ke, "Have peace upon you all," pusi ketok. Je alangli laso a-wording si alangli typing lo, mat hadak nangcheklangrok abang ke hala rest in peace nangcheklangroklo. Lasi alangliphan, amu alangli kene bang neli si alam neli ning chibinglo. Pu Killing Sangho alangliphan direct karju pu. Sir nangli ketok mistake detlo pusi kipu. Alangliphan nangli mistake detlo pu labangso question karju ke, athe ke lalo alangli, alangliphan chini pame. Je Teron Sangho akehai ke lapuson kijun dak alang ketokte, lake ka mistake lo pusi alangli la chinilo. Alangli ta beson si nang ke. Jongsi alangliphan, alangli ta alangliphan chini pame. Laso mi kaheno, aning kaheno, masi ketok pote nangli lason tokte ta nangji apotlo le sir, pusi alangli ta pu nangji apotlo. Seta kecheng kecheng pen nangli mistake detlo pusi alangli kene. Lalo pulote itum chini nangpo, alangli ta Killing Sangho ta Teron Sangho aphan chini pamelo, alangli lapuson alamthe ketokte-veklo. Aning arlo pen ke seta lason cheplangdetlo pusi, aphi alangli chelangthulo pu, dei, chelangthulo masi, oh, lake lasonlo. Masi alang direct chepa-correction pitlo pusi alangli nangpulo, nangthanlo. Ta alam ta holo itum social media theklonglo. Chepa-correction pitlo anke aphi alangli chemathulo, neli toklongle-vek le, kosonsi lason nangkedokok ma pusi alangli mathalo, fake account bon, mane fake account ingdetlo bon pusi alangli chemathulo. Masi ko fake account alangli hadak tok ingdetlo. Amat la fake account bon pu tokdet aphi ko komane jir pu han phone call lo. Call lo nangli sir, nangli laso ke fake account kali bon, komane nangliphan nang hack detlo. Oh, hack detlo pute lason son nangli kosonsi dak ketok ma, alangli ta lason nangtokdun melo. Oh, pu anke aphi la chemathulo. Chemathusi hack lo bon anke hack, ke-hack alam hadak tokdetlo. Amatsi alamthe hini kethom dokoklo. Amatsi mutu mathalo alamthe hini kethom dokok apotsi, laso mi ketok binong lo bon pusi athok nangke alam nangpon. Seta dak pen itum mathadam non, mathadam sinang, mathadam, itum anuttin chinangpo, je alangli halaso inutvet holo alangli nervous asong dolo neli chinilo. Amatsi bang kethan ling salang ta chini an pen tok bomlo. Lasi non aphi bang ke nelitum ato vel tum dilom tum chingki chelang pamelo, le phone check pamelo, lang pamelo, kali. Auto correction a problem. Auto correction a problem. Have peace upon you all pulo sigi tori mala sobang dam rong. Amatsi alangli bang chichinilo, ajat puno. Alangli si tokkailo, tokkai apotsi, itum customary aphan itum aman pivek nangji pusi, itum kadokave chingvai chingsai pensi, kedap adap bang ke, arong ateng pen, rong asar atum along, banta kadokave ko ya tok odai dam. Lake alangliphan choro nangji, alangli isi kachava biang thek, lapen rat athek, rat aphan matha pen kachukul biang thek. Lason kedo ke, lake mesen alam. Lapen, laso along, neli kipudun kangtung bang lapulo, isi kining tu kalam bang lalo. Surjya Rongphar akehai, alangli ke inut non kekhibom EM, education EM. Alangli ketok junok pik an, alangli puthak. Je, alangliphan ingnar pastak bom dang, langmesak se. Junok pik mane inut EM ketok nangji alamthe ta kali, lapen kaningje nangji alamthe ta kali lake. Oh. Alanglitum ke itum a-guardian lo, Karbi Anglong a-guardian lo. Mane atum si kopine kechokche dokoklo pute kepakeng dun nangji atum. Kapakeng dun nangji atum. Noi kapakeng nangji kali, ahirjuno si pithurong. Lason pacheplang nang, lason pacheplang nang pusi puthurong. Labangso alam kene pen apot netum ta ning duklo, Karbi Anglong arat ta ning duklo. Inut EM kaningje nangji alam ke lake. Lapu-an kangton thek konat pen lo kacharli alangli. Lapu-an kiputot kipusi thek konat pen lo alangli kacharli. Lake itum chinilo ke alangli akamatha henlo dak abang. Komane amonit jongsi chingkoilo pulote halabangso amonit aphan kesak dun nangji ma? Ha? Keber dun nangji ma? Kali. Inut kemesen a-leader atum asong japo atum lo pulo tangte, komane chingkoilo pulote halaphan ingthur dun nangji. Pena. Halalo di. Halalo akam, halalo klemvek nangji akam lo. Sita non ke Surjya Rongphar akehai ke alangli lapuson si klemvek ya. Lapen Kangjang Terang. Alangli ke ron chithuri je chithurpuk nang pu laso alamthe pen apotsi. Di. Lasi nelitum overall thekdam longlo, especially ne Karbi Anglong arat aphan ni pudam o ingtungte, alanglitum ke ahok lo bon pusi pini pina comment atok longlo, alanglitum thangnat akit adai ave. Social media along lamthe chepidun ta. Komane ke diya chohang kani nangli. Lahai kadokave la comment dun ke. Ahok alam bang lason ahok lo bon pu tin ko si bang lason nang comment lo lake choro lo sita. Sitame la non BJP lo non kedobom asong japo atum. Lapen BJP along IT cell atum. Lapen especially non Kangjang Terang, lapen ke Surjya Rongphar atum ason son ke Karbi angbong dhorom amen pen kepacharvo ya akam si alangtum keklem. Lasi lake phere meme. Athe inut non kekhibom EM atum si, non ruling along kedobom kejabom atum si, Karbi angbong lapuson dhorom amen pen keplak keplek akam keklem alam kanghoi abang ke lake kehenopik alam lake. Itum angbong jongsi laso alam pen apot mo Karbi angbong ron dokok te. Karbi angbong ron dokok le chithu chithat pulote komat non de, apne akelosi ke. Itum akhei si loss pu ke. Lasi alanglitum lapuson statement kechipi lapuson ketok kechepaprivate nangji lake. Lake henodak alam lake. Angko chepaprivate thik pu lake itum chinangpo. Ko-an akamatha karsik atum alanglitum. Pen khei pen ko-an kamatha atum ma. Dak nasi itum theklong nangpo. Lasi labang ke ning duklo lake. Lapen hala alangli ta hala Sum Ronghang kechevoi pu Joyram Engleng aphoto post tang lo kente alang ta. Oh, lake Surjya Rongphar. Surjya Rongphar lo kente alang ta. Oh, itum theklonglo. Pini arni diya chohanglo mante la di. Chehang he. Chehang he la. Surjya Rongphar di. Surjya Rongphar ta hala Sum Ronghang akehai aphan. Abang kepu puna reng-et bom un ahut si alangliphan pura tokjir pen aphoto tartan pen Joyram Engleng di. Aphoto si Oh, Sum Ronghang, Joyram Engleng di. Joyram Engleng. Chevoi abang ke Sum Ronghang lo he. Chevoi ke Sum Ronghang lo. Aphoto ke tar abang Joyram Engleng. Joyram Engleng lo dolang, Joyram Engleng akhai ke. Alangliphan ajumi, mane lason kethitang alam ansi ketok lo ke mati. Aphoto tardun tan lo ke mati. Anta halaso aphuthak pini arni alangliphan diya chohang nangji pu BJP atum ma chethan ma. Di, lapen ke, lason thaksi alangli diya chohanglo ma alangliphan. Joyram Engleng aphan. Lapen lason thaksi do thulang. Kedamtang arni ahut BJP atum West Karbi Anglong along, itum APHLC asong japo atum office kangpi pura. Haladak lopeng raklo. Halaso lopeng bang sa pijok ma vak pijok, itum theklonglo lake. Halaso apot pini arni kopi apotlo, latum diya chohangdet Karbi Honghari atum aphan. Kopi apotlo lason keklem alanglitum. Haladak latum BJP ta dilungdun masi halabangso lopeng vak chorlo, itum theklonglo. Pi apotlo latum samri laso. Pi apotlo. Pini arni anta alangtum chepakerekre. Amethang chokchedetlo pu chikubirbi. Lasi itum chinilo. Itum chinilo alangtum a-ot, BJP atum a-ot ke la Karbi angbong kepacharvoiji aphan, kephalangnoji aphansi keklem lapen alangtum chini. Alangli thek kai si ketok pu. Seta lam kabonai theke jumime jununo. Lasi leader pulote lason kali. Neli pudeng abangke. Pen dhorom amen pen itum angbong pacharvoiji aphan klem nangnelo. Amu he alangli ta pulo. A-Karbi ningkan masavet. La masavet angbong si ako kachethak thuji pu ke kilo kam lagi. Lasi nelitum pu alam tum. Si alangli pini lapuson, oh, puson lapu ho. Aron ateng pen alangli keklem thek apot alangliphan chorolo ne. Nangtum Karbi ason dolang pu ta arju tame. Social media along penangan ma auto correction palang hedi. Auto correction ke lake word si correction thuji. Sentence kali, lapuson ta, charju sai, mate ladak lam keklang ason ko kasi laso tha. Sentence mane lake, sentence kali kali. Pura full sentence kali kali. Rest in peace hedi. La, sentence ke sentence lo he. Sitame nangli. Ding ore. Oh, lake nangli. Coba nang tok te klang lagi lake. Mata neli thane lo niphai pulo tangte hedi kaprek si, men, tangji lagi, tadi. Laso alam he. Ako komane jongsi, have a good day pu tokdunlo te, tokver, tokver, tokver lo te hedi ho laso got. Lake automatic ko ke da auto correction ko ke. Pini have pu dolo te hala good day pu sitame men tangji. Anke rest in peace pu ke alangli tokdunpiklo. Hala, mane kechejang atum lo ke. Kechejang atum. Mane ko toklo lake. Accident pini long hedi. Lason ke vision ko. Karbi Kurusar Chingrum Amei atum, nangliphan diya chohang nangji kali pulo tangte, lamhoi paliji pu alam thalang itum aphrang kiang lo, lamthe kechepaklang ko lasi. KKC atum aphan kum alamthe si. KKC, kejapon kumam ke? Welson Tisso. Welson Tisso di. Welson Tisso akurusar abang ke lake neli chini ateng te Karbi Anglong arat ta accept si bon. Karbi Anglong arat accept si bon alangliphan kurusar ke. Alangli methang si kachikrong bo-i asonsi nelitum thekdam long. Lapen alangli ke kachobai alam si ke neli ke ke-ong. Nelitum thekdam long. Lapen ke KKC along amei phu lapen kongchunbang alam tano heta video ta viral jodi. Mane neli arloso alam kever apiso chinidun tan hai theklonglo nelitum. Lason aphansi kosonsi itum Karbi Honghari atum ta ingthir-et. Itum Karbi atum ingthir-et. Lason atum ke honghar kene kurusar ke aning arlo ke lake hok he lake. Thekdak alam lo. Lapen neli alang ahokpet ke neli Welson Tisso alam ke neli chingkidang ingtungte ahok alam ke. Tapi nang arjudetlo pusi neli ningjedetpo. Dak alangli chobai pu alamthe ke isi neli isi a-proof nangpaklangpo. Neli ke-ong ke ningjedetlo, isi a-proof nangpaklangpo. Flyover kekim kerang un ahut, Rongpharpi Rongbe adung, la angsong adolong kedip pu un ahut alangliphansi horbong arnam kepapu. Kali ma kalang. Halaso alangli horbong arnam pulo, alangli kepachethang kopilo, horbong arnam kipu mepik. Thang akebeng kephan ave pinji pusi alangli ningjelo. Thang akebeng kephan ave klardak mesen me-et me pinji pusi alangli halaso ningjelo. Pini ason alangli horbong arnam pulo, penap ason a-flyover adolong kirung pen mat ruphun. A-machine ta hingno lap monit apran asap lo damde dei. Damde jonglo. Te alangli halaso ahorbong arnam kipu ahut kechokchedet ajoinelo. Chokche pute rat aphan chokchedetlo. Ko puthu hoi phet nai bekan alangli ningje me ke. Ta labangso alam alangli ningjejesi henodak sitame, o mesen choklim pu than ma. Padu phoset lo kene keklem atum. Dak pensi itum chinilo alangli kachobai akurusar. Labang nelitum pu tung lagi. Rat ta chini alangli a-or adur koson ma. Phatek ta kejang nangtang lo kene alangli. Pi apotsi phatek ta kejang. Ha? Lamki lake. Lamki pensi phatek kejang. Kejun ta lamki pen lake nelitum chinilo. Ko phulap pulote dothulo alangliphan ke khela tumi meji. Lang ke neli ta, neli hobang chepate ring kelo. Lasi koson mesa alangliphan nelitum diya chohang, kopi angle pen alangliphan diya chohang. Alangli. Lapen aron ateng pen, haladak, konatsi alangli ke vision ma. Di, haladak non Phumen Ingti arong ta, haladak agaonbura, rong asar, amekar, rong asar pen danglok, amekar, kadokave hadak atum athengno si alangli a-customary aron ateng pen, banta kadokave, kove hodai lo ke. Hala ke kete, aman kalilang ma. Hala ke diya chohang nang kalilang ma. Adim do ke diya ta. Lasi, alangli hadak chohang nang kali Karbi Anglong arat apharman si alangli hadak diya chohang nang. Klardak balik. Bangsi neli network kedo adim at pen video upload. Dot upload det pen neli ako hadak chedam thelo. Hadak chedamthu pen ako puthot neli ako la network kedo adim vangthusi chelanglo. Amatsi neli thektheklonglo. Lapu alangli sir abangke, Samson sir abangke hala comment nangpidun chokchedet. Laso apotsi puthot neli alangliphan direct menmen amatsi WhatsApp along lolo. Sir nangli lason comment nangpidun ason dokoklo lasi. Laso athak nangli chepakorek tha. Amatsi alangli direct pini lo he. Nanglangdunlo amatsi chepakoreklo. Alink share lo. Alangli chechinine. Koloso adim longlo pulam he. Amatsi neli alink share lo, alangli abang alink nanghang amatsi neli alink share lo. Amatsi hadak alangli chelanglo amatsi o te. Ya lo he. Amatsi alangli chepakorekdetlo. Lapen alangli hadak mata diya ta chohanglo. Lasi Karbi Anglong arat ta jongsi alangli hadak chehak chohanglo pulo diya chohanglo pute lapu-an alam churu sai nang alam bang abi ta choklo pulang neli hen ta choningri. Nanglitum Rongker along mane ke post alongsi laso comment dokok apotsi hadak arong asar aphansi diya chohang tam. Oh, kali hala kechengsi abangke lalo, alangli hala comment alongsi alangli diya chohanglo. Chohanglo lapen puthot pini abangke hadak rong along damsi rong asar atum aphan ako diya chohang damthulo. Pini abangke. Mane diya chohangdet, chohangdam alam abang lapu hedi ho. Ahokpet alam abang hedi. Alangli leke, alangli ke intentionally leke tok kali. Sitame alanglisi, mane, solo pio, thekkai pen tokdetlo ke mati. Laso apotsi alangli abangke, Kali, alam abangke nangli ke post he. Nangli ke post, pulo dak adim a-Rongker apotsi nangli ke post ma. Oh, lalo. Halaso ke post det ahut ketok kechokche ajoine si. Kalang lo. Nanglitum pen hala rong asar aphan diya chohang nangpo. Halaso Rongker Karbi arong. Oh, kalang. Rong asar aphan. Kalang, kalang. Kalang. Oh, laso apotsi nangkam. Kalang lo, lake lasi patodap, helang ilitum adap damlo, la Phumer Ingti arong alongsi Rongker kebi pusi neli information en pamelo, lasi nelitum adap dam pen humri damlo, lapen laso ateng pensi nelitum Karbi customary law ateng pensi nelitum kove banta kadokave an tame itum ponsi, emoi tame itum chepangdun damsi man pen pidam pensi daksi thon damlo. Lasi labang clear lo, lasi pen rong asar tame aning samolo the network ave nelitum ke thangta chinine. Sitame non nanglitum nangkethan thu apot ke lake nanglitum isi kemesenlo. Pulo tangte chinine pensi pu monit atum tokthappo, dambompo, inong juno dak po alam lo, lasi alangtum tame aning arong thu lo to dam abangke. Nelitum kadokave ponthusi. Amatsi kadokave tangdet pen, posa tame chunchun thu, la rapet lo dak. Lahenlo.